Naluphi na uhlobo lothando olungcamlayo, hleze lelabazali, lelalo usapho, mhlawumbi lelomlingani, siso mhlawumbe isijolo isenoba buhlobo, ulufumana ekuhlaleni noba emsebenzini, heyi bambelela hlala kulo xa ulibona uliva liyinyani enyanisekileyo. Kuba lunintsi lukholeleka kule mihla lukhephuza luvutha mafungwashe eyi luphosisa. Naluphi na uhlobo lothando olungcamlayo uzuncede ungalusukeli lingekakuniki sizathu, lingekakubonisi aluyonyani. Luphile ulupholele ulonwabele. Naluphi na uhlobo lothando olungcamlayo, ukucinga konke okukwenza ungaliqondi kokutyela ixesha, ixesha lokonwabela ulufumana olu thando nelokonwabela uba kulo olu thando. Jonga, jongisisa, bona lunqaba alukho. Abanye sebevele batshintshise ngalo akwazi ukunika elingummangaliso kuba esazi wozuza nto engummangaliso kuwe. Khayone inkosi bekezela ntwana.